y'ekaunti gose togosuka toike ime y'ekaunti ya Nyamira rituko ria rero nigo ebunge y'ekaunti eyio yanyara koba gegotwara ebikerero bia ebiikeranu ase gati y'amang'ana anyara koba agokwanerwa ase ebunge eyio nogoetia na goaka ekura erio goetia omoswada bwe Finance Bill. Omoswada oyio nigo onyara koba ogoetigwa ase ebunge eyio ase abange ba MCA banyara koba bagoikerana bagokera egetambo keria giokobwaterana na aba MCA bande erio koeneke buna omoswada oyio onyarire koba gogoetigwa. Ekerenga ekenene ki'omoswada oyio nokoenekia buna eserekari y'ecounty ya Nyamira enyare koba gekobeka chinchera aa eranyare koba gekonyora ebango eyio eranyare koba egosiira emeroberi aa y'amagenderero ime y'ecounty eyio ya Nyamira. Ase engencho y'obogima nonya ninwe moroche buna bwabeire chitax chiabeire igoro, intwe ebinto biaito etwabiteka buna biarenge, ogochoka kore ogoke, naende koria kwa abananchi baito bakonyara, ekiagera besa nchiyo. Oanse gochoka totebe na omo omong'ina orete enderema yaye oanse komochoka shilingi hamisini, na hamisini echio tagochionia nonya enderema eywo, teri koba buya. Na ekiagera rero togatiga chiria chiroo chikire igo, yaito Abesimigwa barigereria egento ekio, barora mbuya kere, bageetia. Buna rero mbakerigereria, barora mbuya togekorete, bageetia, bono nkorwa omosi omonogeri oito, nkorika are rirube, rigende na eripoti eywo twarosia ase omogabana, omogabana agende abeke okoboko, abeke esignature, erinde ribe richiko rikoraa abaofisa baito ase okoo konacha ebango. Ase ecounty yaito ase omwaka oyomo korwa bono mpaka omwaka oere, naende ripoti ende engima emanye gocha. Naende ng'iranerie aba abesimigwa.